जे एफियार खायफैमाने o jagao जों chini fair ni applicant जों jamraka duitar ka kaisa ke society ni kaisa ke bon court ni marka je tabuk जों borok bai kak saliman yaglo borok जों asaraka within 5 days 1 month 1 week ni bisingono borok je a culprit je abahai gunda hai ekba abahai je mafia panung tongka jes panung tongka abahai rongno borok anyhow khlai borok arrest khainai romnai saitok nai ni borok sa amahai ngam bagino जों bono korka sapta kaisa tirasa sar जों complete khainai borok sapta kaisa joraknai sapta kaisa ni bisingo borok borok unknown person bano borok jesa khlai bo saitok bai tiklainai ni borok ni abahai যদি না বড় borok o samungno khlaimi जों sapta kaisa bonoro जों ko memorandum jamarka tai FIR borka borok khlaini ni gosijak khlai borok khlaiane yoglak prosason ni ba tomaba যদি না প্রশাসন রকম sapta kaisa ni bisingo khlaimi angake जों tebo saitok nai prosason no bahike pressure roi even dog spot pano tubui investigation kaham ke khainani bagai abo जों borok no apro taisa जों anangke taisa borok no memorandum jamarnai je mansak जों para elka ni borok bai aro bazar ni committee rok khlai soho जों phaiye nangke जों road block khainani lama phano mathanai normal jorate जोंनो chini bazarni chini khumlung bazarni committee rok subaka tai oro gabrdi tu takarjola chini auto driver tai aro e-rickshaw chalok tongnai rok subaka oba hai khlaiye oro gabrdi bazarni borok rok subaka tai koekjon local rok suna koekjon subaka ama haita tini se jorate malkhung mothornai rok busuk jona rok phakero chini oro sokai kena 300 above sokai kena chini malkhung ke 197 ka hai rok sokai kena hambai